Ũmũnthĩ twĩ wa thanthatũ, matukũ nĩ 20, mwei nĩ wa 12, mwakanĩ wa 2025. Nĩna wĩkwatyo kana mũthenya waku wethĩwa wĩ wa kwaĩla, nĩna ũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mũeni wa Mũteti, ngalĩkonĩ ya vilingi kwa nzĩa ya meko twĩthĩwa nake Sharon Ndinda, na twamba ũkũnengelelya maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ngavana Wavinya Ndeti easya kĩla ũvĩtĩtye mbee nĩ ũthũkũmi wa mwene nthĩ, ĩndĩ ti ũteti. Atongoi kĩsũanĩ kũkũlya amũika meyumĩlye kwa wingĩ kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula. Maovisa ma ũthũkũmi wa kĩw'ũ Tanathi kũũngamĩa ũvandi wa mĩtĩ 1000 Kyũa kauntinĩ ya Masakũ. Na mwene kĩvĩla wa maendeleo ya wanawake Matũngũlũ kũkũlya mĩsyĩ ĩtuumany'e mũuo ĩvindanĩ yĩĩ ya masikũkũ. Vilingi wa maũvoo. Ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ tũkũlĩtye, woni waku nĩ wĩva kũkũnĩa maũvoo ala twĩthĩĩtwe tũkĩũnengelelya vaa kamemenĩ ka mavisa ka Mũtongoi TV? Woni waku nĩ wĩva kũkũnĩa maũvoo ala twĩthĩĩtwe tũkĩũnengelelya vaa kamemenĩ ka mavisa ka Mũtongoi TV? Tũtũmĩe woni ũsu nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Na twambĩlĩlya vilingi, ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwalũlũmĩlĩĩlya kũthũkũma ekali ma Masakũ na kũete maendeeo ateũlũngana na ũteti, ndeto ila waneena kavindanĩ kala ũkũkunĩkĩla ĩseso ya kwambatya kĩlasi lelũ wa Gossip kwĩsĩla Mũlolongo nginya lelũnĩ wa kũvika nyũmbanĩ sya volisi, vala wakany'a ekali ma Masakũ kũlika kũla kũvanĩĩwe kwĩsĩla malelũ, ayasya kĩĩ nĩ kũtũnga na ĩtina agenda yake ya maendeeo. Nĩwathingĩlĩĩla kana mĩlati ĩla yonekete ndũanĩ nĩkyo kĩthimi kya w'o kya ũtongoi mũseo, ayathana kũthũkũma vate kũnoa kwaĩlya mathayũ ma ekali ma kaũntĩ ya Masakũ. Joseph Kĩtheke na maũvoo. Ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwavũthĩĩsya nthũ syake sya kĩũteti ila siendee na ũlikĩlĩĩla ũthũkũmi wake, aiweta kana ũũ eendee ũthũkũma mwene nthĩ wa Masakũ, na ndena saa isu sya kwĩthukĩĩsya andũ meenda ũmwananganĩsya ũthũkũmi wake, aiweta ĩsaa yĩĩ ti ya ũteti, nĩ ya ũthũkũmi. Wale watu wanapenda kelele, mimi sio mtu wa kelele. Na mimi sina time ya kujibishana na mtu. Mlinipatia kazi, si ndio? Mnataka nijibishane na watu ama nifanye kazi? Si ndio? Ninyamaze na nifanye? Wakati ukifika, tutawaonyesha kwao. Tutawaonyesha wapi? Tunaelewana? Wakati ukifika, tutawaonyesha wapi? Kwao, because wakati huu ni wakati wa kufanya nini? Wa kufanya kazi. Mimi sina time ya kubishana ama kupiga kelele na mtu. Kwanza mimi ni mama na nimebeba watu wengi. Walikuja pale Mumbuni. Wanaume sijui walikuwa saba. Pale Mumbuni wanaume saba. Akiamka asubuhi, mama. Asubuhi, jioni, mama. Kila kitu, mama. Na mimi nikanyamaza. Underestimate me at your own peril. Tunaelewana? Usione kunyamaza kwangu kama inamaanisha I'm a coward. Raila alikuwa akisema, "Ukiona simba imenyeshewa, usifikirie ni nini." Niliwatolea kucha ama sikuwatolea? Niliwatolea kucha Mumbuni, si ndio? Wote niliwachapa ikalala. Ngavana Wavinya ĩngĩ nĩwakathĩĩa kyama kya Wiper aitũla mũtĩ atongoi Ũkambanĩ ala me silikalĩnĩ kwa kũvũnyanĩa mbaĩ ya Mũkamba na kũlea kũmĩetea maendeeo. Mimi ni gavana wa chama gani? Mimi ni gavana wa chama gani? Hebu nipatieni Wiper ya the six. Wiper! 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 Nipatieni Wiper ya Kalonzo, nikisema Wiper sembea komboa Kenya. Wiper! alikuwa 10th parliament. Yeye alikuwa minister wa agriculture, mimi nilikuwa assistant minister wa youth affairs and sports. Amepata Wakamba wengine hapa, kazi yao ni kwenda kumdanganya, kumwambia zile vitu za kuja kuharibia Wakamba wale wengine ground. Na saa ile His Excellency anasema wajinga, wao ndio wajinga namba, si ndio? Hata ile vitu anamwambia president, anasema maneno ya Ukambani ni ya kumfanya hata president aonekane ni kama hajui ni nini anasema. Wacha nikwambie, Your Excellency, hawa wanaume uko na wao ni vathei. Tunaelewana? Hawa wanaume ako na wao ni, by the way, yule mwanaume alikuwa na maana sana, alikuwa na His Excellency na akamwachilia akaenda ni Munyaka. Tunaelewana? Munyaka alikuwa anasikizwa Ukambani ama hakuwa anasikizwa? Hao wengine wanasikizwa? Wanasikizwa? Anyway, ole wao. Lakini president, ukiwapatia vitu, pima, kwa sababu wao wanakula, wanajua matumbo yao, pesa yako tu wanatumia bure. Wacha kuwapatia pesa. Wanakudanganya, kwa sababu hapa Ukambani ni locked. Ukambani ni kwa Kalonzo. Si ndio? Aineena kavindanĩ kala ĩvikĩte ĩsesonĩ ya kũthũima kwĩkĩwa lami kwa lelũ wa Gossip Mũlolongo kũthi nyũmbanĩ sya volisi, Wavinya ĩngĩ nĩwaweta kana maendeeo matonya kwoneka kwa mwene nthĩ nĩkyo kĩndũ kya vata oyu, nũndũ nĩ nzĩa ya kwaĩlya mathayũ kwa mwene nthĩ o ũndũ ũmwe na maũndũ ma kĩũkwati na ũtandĩthya. Na nilikuja hapa nikawaambia nitaweza kuwaletea maendeleo hapa Mlolongo. Nikawaambia mabarabara nitawatengenezea. Nikasema hospitali nitajenga. Social hall pale nimewawaekea. Ile ingine inabaki ni proper street lighting ya solar, na hiyo ninaweka. Tunaelewana? Nimewawekea lami. Hii ni Christmas nimewaletea. Mumefurahia hii Christmas nimewaletea? Mumefurahia? Na sio hiyo peke yake. Number one, mnajua nawajengea level 4 hospitali pale. Phase 3, si ndio? Itakuwa na ward, itakuwa na theater, itakuwa na X-ray, itakuwa na maternity. Hiyo yote nawawekea pale level 4. Kavindanĩ kau, Wavinya nĩwakũlya atandĩthya ala maendee na ũthengea nzĩanĩ, mũno mũno maivanda, maeke kwĩka ũu ethĩwa nĩvatonyeka, nĩ kenda wĩthĩe wĩa wake wa kwaĩlya malelũ nĩwaeka ĩtha wĩ na vinya mũno. Ĩngĩ, Mwandu Wavinya nĩwakũlya ekali aa maatĩĩe nzĩa ĩla yaĩlĩte ya kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko, mũno mũno kwĩkya ĩko vala yaĩlĩte kĩ-mĩao, nĩ kenda kũsiĩĩa ĩko masokonĩ. Aiweta ĩko yĩĩ ta mũisyo mũno kwa ekali aa, na nĩkũete maũwau na mathĩna ma kĩ-mwĩĩ. Hapa Mlolongo, sio hii barabara tu, hii tunamalizia. Na nasema wale wako pale, pale chini hivi, wale wamejenga kwa barabara, tafadhali mtoke tu mapema. Kwa sababu hii barabara ilichelewa, kuna mtu alikuwa amejenga kwa barabara. Tunaelewana? Tuwajibike kwa takataka. Tuwajibike kwa nini? Tuwajibike kwa takataka. Sasa, ukifagia nyumba yako, ni vizuri utoke tu hapa nje utupe takataka? Chukua takataka yako, weka kwa karatasi, funga, alafu uweke hapo, ikuje kuchukuliwa. Si ni sawa? Joseph Kĩtheka ngĩlivotia vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Twĩlekany'a na maũvoo asu, atongoi ngalĩkonĩ ya kĩsũanĩ nĩmakũlya amũika meyumĩlye kwa wingĩ kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula nthĩnĩ wa ĩsoso yĩ mwanya yĩla yĩendee kũtwaĩĩw'a ta nzĩa ĩmwe ya kwĩkĩa vinya ũtwi wa mwene nthĩ mbee wa ũsakũanĩ mũnene ũla ũkĩte 2027. Wĩtano umĩw'e kavindanĩ kala kwatwaĩĩw'a masemba ma kĩlomita 10 kĩokonĩ na ala maikonetye amũika mbee wa 1000 kuma Mombasa, na ala mambĩĩie kĩsionĩ kya Nyali nginya kĩsionĩ kya Mama Ngina. Mũtandĩthya Abubakar Ali Joho, ũla nĩ mwana-a-inyia wa minista wa wĩnzi wa mavia na ũkwati wa ũkanganĩ Hassan Joho, Seneta Mohamed Faki na spika wa mbunge ya Mombasa Arhab Khatri nĩmatũmĩa ĩseso yĩĩ kũmanyĩsya amũika vata wa kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula, maimakũlya maumanwe na ũnywi wa ndawa sya kũmila. Angelina Musee nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Aineena kavindanĩ kala watongoesya ndambũka ya kĩoko ya amũika mbee wa 1000 kauntinĩ ya Mombasa kuma Nyali nginya Mama Ngina, mũtandĩthya Abubakar Joho e mũamba na seneta wa kaunti ya Mombasa Mohamed Faki na spika wa mbunge ya kaunti ya Mombasa Arhab Khatri na atongoi angĩ nĩmakũlya amũika kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura nĩ kana ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte makethĩwa na vinya wa kũvetanga ndongoi ila syĩthĩĩtwe syĩvũthĩĩsya ĩlembeta ya kĩsũanĩ na kũmaany'a ene nthĩ. Na heshima yetu ni kura yetu. Nyinyi vijana muko na shida, muko na mtandao masaa 24, muko na mdomo masaa 24, siku ya kura unakunywa kitu yako, unalala. Hiyo ni ujinga. Tumeelewana? Na mimi naitwa Discipline. My agenda is one today. Register your vote as the Coast region. Tumeelewana? Mumeni promise? Mumeni promise? Mumeni promise? Register your mother, your father, your brother, your sister, and your neighbor so that we can have a voice to talk for the region of this Coast province with our leaders. Nĩmaweta kana kura noyo ĩtonya kũmũnenga mwene nthĩ vinya na mwanya wa kũkwata ũtongoi ũla waĩlĩte vala yu kwĩanana na nzama ya ũsakũani na mĩvaka IEBC kavindanĩ ka ũsakũani wa mwaka wa 2022, kaunti ya Mombasa nĩyo yatongoetye kwa ala meyandĩkĩthĩtye ta akũni ma kura kũkĩla kaunti ila ingĩ ĩlembetanĩ ya kĩsoanĩ. Mamako, ndugu yako, rafiki yako, family yako, na wewe mutaregister kura nyingi kwa region ya Pwani, tuweze kutoa maadui zetu wale wanakuja na fitina. Mumesikia? Wangapi wameonyesha wataregister kura kwa Pwani, tuwe na namba ya sisi kujipanga kuliko sisi kupangwa? Nataka kuona mkono ya watu wote ya juu. Kwa hivyo lazima, kwa vile iko love, hiyo story ya watu huyu anapigana na huyu, ama huyu anaekeana kisasi na huyu, hizo ni story zimepitwa na wakati. Sisi tunataka vijana tuwe pamoja, kwa sababu umoja ni nguvu. Hatuwezi kupitisha mtu ikiwa hatuna umoja. Na kura ndiyo silaha yetu. Hakuna kitu kingine ambacho kitasongeza mbele isipokuwa kura yetu. Kwa hivyo tujiandikishe vitambulisho, wale ambao hawana vitambulisho, tujiandikishe kura ili kujitayarisha kwa 2027. Hatutaki kubahatisha 2027. Tunataka tuwe na uhakika, na uhakika ni numbers. Yu mũika kauntinĩ ya Mombasa nĩwathingĩlĩĩlĩwa kũlũlũmĩĩlya mũuo na wĩketĩkĩle kũtũmĩka naĩ nĩ ateti kũothothea nduuthĩ isionĩ kavindanĩ kaa twelekele kavindanĩ ka siasa. Naona vijana tuko vizuri, mazoezi muhimu, discipline muhimu, sio? Lakini la muhimu kabisa, tuchukueni kura, sio? Tuchukueni kura ili tujiendeleze sisi kama vijana, kwa sababu uongozi wa leo ni vijana, sio? Yo, sasa hapa nimesikia kilio chengine, si ndio? Vitambulisho viko ama hakuna hapa? Kadi za kura ziko ama hakuna? Wangapi wana kadi za kura hapa? Hebu tuone. Wangapi wamejiandikisha kura? Unajua kadi ya kura, ukiwa na kitambulisho wewe unaenda kujiandikisha tu, si ndio? Wangapi hapa wako na pasipoti? Wangapi hawana pasipoti hapa? Wamepandisha, si ndio? Na mumeregister? Wewe Tolbert, sikia hii mambo bwana. Hapa nataka kuchukua watu 50. Watu wangapi? Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Maovisa ma ũthũkũmi wa kĩw'ũ kũya Tanathi nĩmalolya ũvandi wa mĩtĩ mbee wa 1000 kĩsionĩ kya Mee Kĩlĩngĩ Kyua, kauntinĩ ya Masakũ, ĩtina wa ĩseso ya kũthesya kĩko kĩla kĩkwamĩte silanganĩ ũsu kũthela mũlati ũla ũtũmĩte ilovia ta milioni 15. Ĩseso yĩĩ yĩwetwa ta yĩ kĩeleelonĩ kya ũtũngĩĩa kĩw'ũ kya silanga ũyũ na kwaĩlya mĩkalĩle kĩsionĩ kĩu. Na ĩla ĩkũnĩkĩte nĩ mũo wa kĩw'ũ, mũũngamĩi wa Tanathi Nicholas Wambua akwatanĩte na kivũ wa Katangi Matheka Ngandi nĩmakũlya ene nthĩ ma Kyua na mawĩthyũlũlũko mayo masũvĩe mĩtĩ ĩla ĩvandiwe nĩ kana mũlati ũyũ waĩle. Maũvoo tũmbanĩw'a nĩ Onesmus Kyalo. Mũvĩa wa kũnyaĩĩkya kĩw'ũ wa Tanathi nĩwamekĩthisye ene nthĩ ma kĩsio kya Mee Kĩlĩngĩ ĩla yĩ Kyua kauntinĩ ya Masakũ kana ĩvinda ĩte ĩasa nĩmeũkwata kĩw'ũ kĩtheu kya kũnyw'a. Kĩĩ nĩ kumana na kũvukuswa kwa silanga ũsu na ũla ũlikile kĩw'ũ, na ũla ũnavukusw'e nĩ mũvĩa ũũ wa Tanathi na kĩmanza kya silingi milioni 15, no kana kũkwata kĩw'ũ kwa ĩvinda ĩasa. Twĩ vano silanga yĩtawa Mee Kĩlĩngĩ, ĩla tũnamĩnengete milioni 15, nĩ kana wĩthĩe nĩyaumw'a mũthanga ũla ĩthĩĩte ĩlika myakanĩ ĩsu yonthe, nũndũ ĩnavikĩte vandũ ũkethĩa nĩ ta ĩkũng'ala, na ene nthĩ ma vaa methĩawa na thĩna mũnene. Kĩw'ũ kĩla kĩ vakuvĩ maendaa kĩlomita 5, kĩngĩ maĩlwe kĩlomita 10. Na ta mbodi twavanga nĩ silanga twaĩle kũmĩvukũsya, wĩthĩe nĩtwongelanga kĩw'ũ kĩla kĩtonya kwĩkala vaa, nĩ kana wĩthĩe no kĩkomanĩsye mwaka. Na nĩtũnakũnie wĩa ũsu, na twĩ na mũvango wa kwenda kũendeea na ũmanza mbesa, nũndũ nĩ silanga nene. wĩthĩe andũ nĩmaumaalw'a kĩw'ũ vaya, wĩthĩe meũnyw'ĩa vaa nthĩnĩ, na indo syũnyw'ĩa vaa nthĩnĩ, makwate kĩw'ũ kĩtheu. Aineena ĩtina wa ũmbano na ene nthĩ nthĩnĩ wa silanga ũsu, director wa Tanathi Nicholas Wambua nĩwaweta kana kambuni ũũ nĩwĩkĩĩthĩtye silanga ũsu nĩwanenge ene nthĩ kĩw'ũ, vala wongela kũweta kana ũvandi wa mĩtĩ 1000 ũla watwĩwe nthĩnĩ wa silanga ũũ nĩ ĩtambya ya kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko vamwe na kũkwata mũthanga ũla wĩthĩĩtwe wĩlinda silanga ũũ. Twĩvanda mĩtĩ 1000 na nĩtwavanda, na twanenge ene nthĩ mĩtĩ 200, wĩthĩe kĩla mũndũ aiũvanda mũtĩ wake, nĩ kana wĩthĩe nĩtwasisya mawĩthyũlũlũko na nĩtweethĩa na mũvango mũseo wa kĩsio kĩno. Kwĩanana na kivũ wa kĩvalo kĩĩ Matheka Ngandi nĩwakũlya ene nthĩ kũsũvĩa mĩtĩ ĩsu na kũkwatĩanĩa silikalĩ kũsũvĩa silanga ũsu, vala waweta kana silanga ũũ yu nĩ ũtethyo mũnene kwĩ ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ. Na ala methĩĩtwe mailikya indo syoo vaa silanga, nũndũ yu nĩtavanda mĩtĩ, na wĩto wa president nĩtũvande mĩtĩ mingĩ. Vatonyeka, vaikatete mũndũ wete mbũi vaa, nũndũ sheria nĩsiũfuata ũla ũnũkũka kũĩthya mĩtĩ ĩsu yavandwa nĩ community na ĩtongoew'e nĩ Tanathi. Ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ na ala matetheka na silanga ona mekony'a na ĩseso ya ũvandi wa mĩtĩ mena ũũ wa kũweta. Twĩthĩĩtwe na thĩna mũno wa kĩw'ũ, nũndũ masini ikũnaa kĩw'ũ kyakũnawa kĩkaenda kĩĩmanĩ kĩĩa na kĩitũsyokea. Ũkethĩa mĩsyĩ mingĩ vaa mayaĩ na thĩna. Ala me vaa vakuvĩ, ĩla kĩw'ũ kyathũkũmaa nĩmavandaa o tũvoka, nĩmakũnaa o tũwĩla tũngĩ ne kĩw'ũ, ũkethĩa ĩmafaitĩka. Kĩla ngũlya ene nthĩ, mĩtĩ ĩno ĩsũvĩwe, nũndũ yasũvĩwa, ũkethĩa mathyũlũlũko nĩmekata, nĩmaseũvaa, na mbua nĩyekata, nĩyainga. Na yu nĩtũnga mũvea kwa Ngai nũndũ wa silanga ũyũ, ũtũtethetye mũno, tũkaeka ũthĩnĩkaa, nũndũ ũla ũtaĩ na ĩng'oi nĩwathĩnaa, akĩtaa kũthĩna nũndũ aendaa ũsĩnĩ akesa ũinũka saa 7. Na twĩtũngĩa Ngai mũvea na silikalĩ yitũ, nĩ kana ũw'o yatwĩkie yĩendee na ũtwĩka mũno, na tũivoya o silikalĩ ĩsu nũndũ ĩĩ nĩ silanga, na tũi na kĩw'ũ kya ũnyw'a. Silanga twĩ nayo ya ũta kya kũua na kya kũvũa ngũa, lakini kya kũtũmĩa tũi nakyo. Na yu tĩĩtya nĩ kana o tũseũvĩw'e o vaa ĩtheo wa silanga, tũseũvĩw'e vandũ va kũutaa kyu kya kũnyw'a, nĩ kana wĩse ĩthĩa kĩla mũndũ no watetheka. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Twelekele kũya Matungulu, vala mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya maendeleo ya wanawake ũvongenĩ wa Matungulu, Victoria Mulalya, nĩwenda ene nthĩ kwĩmĩa mũuo na ngwatanĩo mĩsyĩnĩ, na mũno ĩvindanĩ yĩĩ ene nthĩ meũkomana kũtanĩa masikũkũ. Victoria aelesya kana kaũ na ngusanĩsyo mĩsyĩnĩ ũendee kwongeleka kĩla ĩvinda, na ve vata makivũ na atongoi ndũanĩ kwĩthĩwa maisila makoani vate kũvinyĩĩa ngalĩko ĩmwe. O ta ũu nĩwakũlya asyai kũtetheanĩsya kũsũvĩa syana, na mũno eĩtu ala waelesya ta maendee kũvĩngĩĩsĩwa mĩkalĩle kumanwa na mathĩna me kĩvathũkany'o. Boni Mũtĩsya nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Victoria Nthenya aweta kana ĩvindanĩ ya masikũkũ nĩkũkũsĩa mathĩna mĩsyĩnĩ, na nĩwakũmbĩlwa nĩ mathĩna kana maũnyamasyo kĩvathũkany'o, aimataa asyai kũĩkĩĩthya kana nĩmanengane ĩvinda yololo. Nĩenda kwosa mwanya ũũ mbee nĩtavye andũ makwa ma Matungulu na mũno Masakũ kwa jumla, nĩ ĩvinda ya sikũkũ. Na nĩasya syana syĩ mũsyĩ nĩsivungie masukulu, na mona asee nĩmaumie o mawĩanĩ na mooka mũsyĩ. Nĩsyoke nasye, nĩtũna celebrate 16 days of activism. Na mawũkite nĩ maingĩ kũu mĩsyĩnĩ. Nĩtũkwona amama makĩnyamaaw'a na asee moo, ona andũ ma mũsyĩ, ona kũvikĩĩa level ya andũ maekala nthĩ malũngye kĩveti mũsyĩ na kĩna syana. Nĩkũlye andũ maitũ, andũ mekale na wendo. Na nĩtĩawa vala ve wendo vethaa ve maendeeo. Nũndũ ĩla kĩveti kĩtekwĩw'ana na mũũme wakyo, maisomethya syana nesa. O ta ũu kũlya atongoi ma ndũanĩ me makivũ na atumĩa ma isio kũĩkĩĩthya kana mainekya kĩthimi ĩla meũsila makoani ma mĩsyĩnĩ, na kũĩkĩĩthya kana haki nĩyakwatĩkana vate kũvithavithany'a mathĩna ala methĩĩtwe maikũmbĩla ene nthĩ. Kangaroo court nĩkwenda kwasya, kwĩ andũ amwe, ndikwasya nĩ onthe, ma administration nĩmaetewa makoani matasilaa na ũw'o. Lakini ala masilaa na ũw'o nĩngwenda kũmapongeza. Na ala matasilaa na ũw'o nĩngũmakũlya, etha nĩ mama waete kesi ofisinĩ kwaku, sisya wĩke haki. Nũisisya thĩna vala ũũlikĩla, nũndũ vai vandũ vekwasya kana mama e mũno na mũsee wake nĩalũngw'e mũsyĩ. Andũ onthe ala tĩthaa tũkwete ũndũ wa ũtetea maũndũ aa ma GBV, tũkwatanĩe, na etha nĩ kesi ya land ofisinĩ waku, tĩtũkwenda kwenda kwona haki yĩitendeka. Ofisinĩ wa gender vaa nthĩnĩ ya Matungulu ve ofisi wa, wathi Tala ve gender office, wathi KCB ve gender officer. Tũmakũlye namo maetewa kesi meke haki. Maatĩĩe kesi nesa, na tũyona mũndũ wathulumu kana kĩveti kĩkĩ nĩwakwatwa na asitakĩwa, nĩ kenda mĩao yose kyaũ, Yose mũkondo. O ta ũu namo amwaitũ kwĩthĩwa makũsĩĩa monyamaso kĩvathũkany'o makũlya maiketĩkĩla kũendeea na kũũmĩa me mĩsyĩnĩ na kũkũna livoti ĩla moona maũndũ matonya ũmĩsya kana kũvĩngĩĩsa mĩkalĩle yoo maimekũmbĩla. Kĩla kĩngĩ nĩkũlya amwaitũ, etha nĩwavika vandũ va kwona mũsee waku nũvikie vandũ va kwenda kũũvũa na kũkũũmĩsya, ndũkekale vau weteele kĩkw'ũ. O na no kava ũkathikwe nĩ wendo kũte ũyũawa. Nĩsyoke nasye asyai manenge aka mwana ndaĩa, namo aka mwana manenge asyai ndaĩa, nĩ kenda mĩsyĩ ĩtonye kũendeea. Wĩta kana kũvĩngĩĩsa kwa mĩkalĩle ya syana nini syĩvo sya syĩlĩtu ĩendee na kwongeleka o kĩla ĩvinda, na vata kwĩthĩwa na syĩkalo na syana nini na kũita na kũneenany'a nasyo ĩũlũ wa maũndũ ala methĩĩtwe mayĩkũmbĩla. Nĩngwasya kwĩ na ũkya nthĩnĩ wa kĩsio kitũ. Na nĩsyoke nĩkũlya andũ ala methaa mai support community na bursaries, nĩ sya national government, nĩ sya county, sinenganwe na haki. Nĩtũkwona syana sitũ mbingĩ si drop school. Ũkethĩa kelĩtu nĩ kakaa, nĩ ka myaka 10, nĩ ka myaka 11, na nĩkaitavie na kasyaa kana, kasyaa kana kangĩ. Na ĩla kana kasyaa kana kangĩ, ũu nĩ kwasya nũkya nũndũ kana kaa na kana kaa kasyaa nĩkekwenda kũya, nĩkekwenda kwĩkĩa ngũa. Na ĩndĩ twaatĩĩa tũyĩthĩa vau ve ona ũkyangĩo wa kũete maũwau, HIV, AIDS, maũwau mate kũeleka, nũndũ kana kaa kayĩkwĩyĩelewa. Ngũlye shirika tofauti silika nthĩnĩ wa kĩsio kitũ kya Matũngũlũ na Masakũ, nĩ kenda mambĩĩe kũ train mentorship programs nthĩnĩ wa masukulu. Nũndũ wa kwĩtha syana sitũ saa ingĩ syĩkwĩyĩelewa. Tena ngũlya asyai ĩngĩ, nĩnoonaa tene nyie nĩ mwĩĩtu, ve kwĩkala nthĩ kwa asyai ma aka na asyai ma aũme kwa kũtaa syana. Lakini yu asyai nĩmalekilye maũndũ asu, nĩngũkũlya asyai masyokee maũndũ ma thome. Vala imwana syekalaa nthĩ na ĩthe woo makaya ngewa, aya, vala asyai ma aka mekalaa nthĩ makaya ngewa na syana syoo sya eĩtu, nĩ kenda twone syana sitũ sitekwanangĩka, nũndũ syana sitũ syaitava syĩ sukulu kana imwana sitũ syalika mĩkũkanĩ, twĩtha na kĩsomo. Kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, maũvoo asu make Boni Mũtĩsya nĩmo motũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo, ĩndĩ twamba kwosa mawoni ma asyaĩĩsya kũkonĩa maũvoo ala twĩthĩĩtwe tũimanengelelya vaa Mũtongoi TV ngalĩkonĩ ya 23915. Ve mũndũ ũkwasya etawa Wanzanze wa Mathunzũnĩ. Easya kũu Mathunzũnĩ salama kĩĩma kĩu tũmũkwatasya nesa, mũendee ũu. Ũngĩ akasya, etwa Kakombola, e live mĩtambonĩ ya Mũtongoi, aũme makwa kĩa mbĩu, mbaka mbungenĩ. Mũndũ akasya Mũtongoi TV, woni wakwa nĩ kana nĩmũtũnengae maũvoo ma w'o na mũikengana, mwĩ namba ĩmwe Ũkamba vate kyendi. Etwa Buda Katanga. Wa mũthya ĩndĩ aĩtye Mũtongoi TV, mwĩkaa nesa kũete matangaso ma Kĩkamba ũndũ vaĩlĩte. Nĩ Nathan Mũtiso kuma Nzoweni, Mũtitũnĩ, Ngelanĩ Ward, kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ nĩ mũvea nũndũ wa mawoni menyu, na ĩndĩ ngũkũlya ũende na ũtũtũmĩa woni waku kwĩanana, nũndũ wĩw'aa tũikũnengelelya maũvoo vaa ngalĩkonĩ ya Mũtongoi TV. Twendete ũthyũmũonĩ, nĩtũsyokethetye. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. If it is not mine, tell me whose it is. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto. Kuma silikalĩ yambĩĩa ya Ruto, ndaaũka Ũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ o na ayũmbe, mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament yaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayũmbe nakwate mateka, nĩenda ũkwĩa nĩw'o. Silikalĩ ya UDA ĩ operate ya handout. Malea kũka, ũmũne. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Twendee na kũtanĩa maisha ma kĩũmũnthĩ, nĩ ũseo tũlilikanae na kũmanya umo witũ, nĩ kenda tũelewe yo ithyĩ naũ, tumĩte va, na nĩ mĩtuo yĩva yaĩ na aũmau maitũ ala meetiwe ĩvindanĩ ya navu tene. Mũndũ mũe aumasya ũoi, nake mũoi ekaa kũoa, oae. Woi ndũthelaa eka, weew'ĩle, ũthelaa ta na ve nzyawa. Tene kĩthĩo kya Mũkamba kyaendie nako. Ũkw'a ti ũseo kũvũthĩĩsya maũndũ amwe na kwasya nĩmavĩtiwe nĩ ĩvinda. Kwa ngelekany'o, we nĩwĩsĩ andũ ma mbaĩ ĩmwe Kĩkamba mayaĩlĩte kũtwaana? We nĩwĩsĩ nĩkĩ? Ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa. Mbaĩ nĩyeethaa yĩsĩ kana ithyĩ twĩ aũme na twĩ na mĩoyo yaitũ. Nĩnĩthaa na ng'ondu ya Waithu, na ngethaa ng'ondu ya Mũlĩndĩtĩ, na ngetha na ng'ondu ya Mũfu. Ĩla mũtumĩa weethaa e mũsyĩ, kĩla mũndũ w'onthe nĩwamũnengae ndaĩa. Kĩthĩo nĩ kĩndũ kya vata mũno nthĩnĩ wa mbaĩ ya Mũkamba, na nĩtwaĩlĩte kwĩtha twĩsĩ, o na ethĩwa ti kũatĩĩa. Komana na Ndakĩtalĩ Mũnyao. Nĩkilya nathia kakauko, nĩkilya nathia kakauko, nĩyĩle mũtanyuku yake. Kĩlungunĩ kya Kĩthĩo kya Mũkamba, kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Some people travel to see the world. I travel to question the forces that shape entire nations. Now is impossible. My name is Professor Hannah Fry. I want to meet the people with unexpected stories to tell and dig up the peculiar and wonderful treasures that reveal what a country is made of. Yeah, man. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya, matukũ 22 mwei wa 12 twĩ Makĩndũ Skego Shops, kũng'ethanĩsya na Mũmbũnĩ Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ, matukũ 23 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ, matukũ 24 twĩ Matiliku Kyambeo Inn, kwa Kĩng'ũũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana, matukũ 25 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naikana Booking Office. Wa katano, matukũ 26 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa Mboka, na wa thanthatũ, matukũ 27 twĩ Kambuti na Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya vaa nĩ Mũtongoi TV. Endeea na ũtũtũmĩa woni waku wa maũvoo ala nĩendee na kana tũendee na ũkũnengelelya vaa Mũtongoi TV. Julius Kĩmanzi, mũtongoi wa mũika kuma wodinĩ ya Ngomeni kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingĩ ya ĩũlũ, nĩwaumya wĩtano kwĩ amũika ala mena inengo na mũno sya mathaũ kũlũlũmĩlĩĩlya mĩtuo myaĩlu nĩ kana kũtetheka kumana na inengo syoo, vala wasya amũika aingĩ mena inengo na kwasya mĩtuo nĩkyo kĩtumĩte inengo syoo itaumĩla. Kavindanĩ kau nĩwakũlya silikalĩ nene na ila sya kaũndi kũkwata mbau inengo sya amũika. Hosea Kĩmanzi ena maũvoo. Aineena na vilingi wa maũvoo, Julius Kĩmanzi ewetaa kana amũika aingĩ isionĩ sya ndũanĩ nĩmethĩĩtwe na inengo mbingĩ, ĩndĩ kũlika mĩtuonĩ myathe na kũlea kwĩthukĩĩsya motao nĩkũtumĩtw'e inengo ii syoo syaa. Twĩ na ayuthi amwe maseo, lakini me na thĩna kana ũkosevu wa nidhamu, na maingĩ ũkwĩsa kwĩthĩa inengo syoo syĩnethĩa kyũũ kyaini, nũndũ ta mwana yuthi, Nĩwaĩle kwĩthĩwa o na tavia nzeo, nĩ kana ethĩa nĩ mũvĩla ũkũthaũka kana ũisemba ũkũsemba, ũkwĩsa kwĩthĩa nĩwethĩa na discipline, nĩ kana wĩthĩe ethĩa ve andũ matonya kwĩyumĩlya ma ngoo ya ũlau, no mamũsaponze, na ũkethĩa nĩwaendeea na kĩnengo kyake. Twĩthĩe twĩ andũ twĩ na mũvano mũseo, na twĩthĩe twĩ andũ ma kwĩw'a, na vala twamina kũrya kĩvĩtyo, tũkwĩthĩa twĩ andũ ma kũathĩka, nĩ kana o na Ngai aathime maisha maitũ. Kumana na kĩĩ, Julius nĩwamenda amũika aa kwĩvetangana na mĩtuo myathe na kũkwatana vamwe kwĩka maũndũ ala matonya ũtumwa inengo syoo syumĩla, ta kwĩkonia na mathaũ, maũndũ ma kĩkanisa, nĩ kana kwaĩlya inengo ii syoo. Lakini mayengenjie katika drug abuse, na wesa kwĩthĩa inengo syoo nĩsyatheea. Ndonya ũkũlya, ithyĩ wana youth tũũtetheanĩsya na selekalĩ nĩ kana twĩthĩe kĩmwe twetĩkĩla kũthi makanisanĩ, na kĩngĩ twĩthĩe nĩtwetĩkĩla kũform clubs, nũndũ ĩla wĩthĩa wĩ mbĩsĩ vandũ ũkwatanĩte, ndwĩthĩa wĩ na mwanya ũtonya kwanganga na kũũ na kũũ manza kalũvũ, na syĩndũ ila ingĩ itonya kwananga your health ta mũndũ, na syĩndũ ila ingĩ itonya ũtuma we mwĩ kũlika kĩwanzanĩ we ta mũndũ. Kwoou ndonya ũkũlya wana youth twĩengenje na maũndũ ma kanisa, twĩengenje na maũndũ ala maseo ta kũseũvya ilabs, kũthi tournament, tũthi ũthaũkwa na ũnyanya, na even tũthi o clubs entertainment ila syĩthĩawa kũu, no kwĩthĩwa na festivals ila syĩthĩwa, kwĩsa kwĩthĩa nĩtwethĩa twĩ na maũndũ ala matũkwatanĩtye ithyĩ ta youth, nĩ kana wĩse kwĩthĩa twĩthĩa na ĩvinda yĩngĩ ya kwananga. O wĩ o vo, nĩwongelaa na ũkũlya atongoi silikalĩnĩ sya kaũnti na ila nene kũkwata mbau amũika inengonĩ syoo na kumya myanya ya mawĩa nĩ kana kũmavetangana na maũndũ ma kũmasya. Nenyu atongoi, tũtetheesyei. Tũtheesyei syĩndũ ila itonya ũtuma twĩthĩa twĩ makwatani, twĩthĩe nĩ mawĩa fulani wĩse kwĩthĩa mwatũnengethya, nĩ mawĩa fulani wĩse kwĩthĩa kwona kazi ya mtaani, nĩ kana wana youth ala mate aandĩke wĩse kwĩthĩa ve vandũ ala motindĩla. Nũndũ ũla mũndũ atinda vandũ e mbĩsĩ, ndethĩaa e na ĩvinda ya kũthi kũmanza kĩlaikũ, kũmanza syĩndũ ila ingĩ itamũtethya. Lakini wamina kũtinda wĩ idle since morning up to evening, no wendie kũmanza syĩndũ ila itaũtethya na ũkwĩengenji katika kĩtindo kĩla kĩtakũtethya. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Ngomeni, kĩlio mbungenĩ kya Mwingi ya ĩũlũ, kaũntĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Tũisonga na mbee, amemba ma ngwatanĩo ya aĩmi ya Dropville isionĩ sya Kangundo na Matungulu nĩmeekaĩla President William Ruto kũmetana na mũũngamĩi wa kavinda kana liquidator ũla wemete na malĩ yoo kwa ĩlungu ya myaka mbee wa 10. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩno Felix Maingi, nĩ kana liquidator ũla wĩvo ethĩĩtwe aileana na mwamũlo wa koti kwĩvetanga mĩũndanĩ ya ene nthĩ na maendee kũtala wasyo na malĩ yoo kwa nzĩa itekũeleeka. Inashikiliwa na mtu binafsi. So tunataka serikali tusaidie, tupatiwe independent na tuendelee. O ĩla liquidation ndyaatwendeesya na ndaĩ ya w'o, nĩw'o taendie kotinĩ, na tai kotinĩ liquidation nĩyavetangiwe. Yavetangwa, mũndũ ũsu liquidator ekalĩte vo myaka 13. Ĩndĩ kũvikĩa o na ũmũnthĩ ndaaĩsa ũtũnenga ĩsavu ya yĩla weekaa myaka ĩsu yonthe. Na nĩngĩ ve ũsio ũngĩ naapilie kwa president witũ wa Kenya, President Ruto, ũla tũmwendete mũno, atũtetheesye. Aĩmi makwa vaa nakũũ, ona angĩ mawaie, ala angĩ nĩmakwie. No nginya tũvetangĩe liquidator maũndũnĩ maitũ. Silikalĩ nĩyamũvetangie, lakini watiie akwatĩĩe, yasya avetangiwe ataminĩte wĩa. Na ithyĩ tũikũlya, nĩ wĩa wĩva former liquidator weekaa? Liquidation ya w'o yaĩle ĩtha ĩkuaa myei 3, myei 6, na mwaka ũmwe. Ĩndĩ ũũ ekalĩte myaka 12, myaka 13, o aendee na ũta malĩ yitũ. Yu teetie ĩsavu ya malĩ ĩsu ũtete, nĩwaemie ayo, tai kotinĩ. Yu tũnengiwe, koti ĩyo naumisye ruling matukũ 28 mwei wa November 2025, anewa ruling ya kwasya nasurrender syĩndũ syonthe sya Dramville, nanewa matukũ 28 mwei wa mbee 2026, atũnge ripoti na ĩũkonania kĩla ũtũngie kwa society itũ ya corruption. Na mũndũ ũũ athũkũmaa nĩ wa serikali, ambĩĩe kwĩtha e provincial cooperative officer, ĩndĩ ũmũnthĩ aendeewe na ũpromotiwa. Ũmũnthĩ nĩwe assistant commissioner of cooperatives. Na ndeto sya mĩtaanĩ syasya asyaĩtye kĩvĩla kya commissioner. Commissioner wa cooperatives nĩ mũndũ mũnene na aĩle ila isũvĩa cooperators ala ma Kenya. Lakini ũũ etawa Peter Wanjohi Kiama, wĩa wake nĩ kũmina ila syonthe syambĩĩiwe nĩ aĩmi, nĩ kũmina. Yu kwoou tũkũlya mũsumbĩ witũ atũtaanany'a mũndũ. Enda silikalĩ ĩtũtetheesye tũ claim mali itũ, tũtũngĩe members, nĩ kenda wĩthĩwe namo, tondũ na andũ akũũ maendee na ũkũa, nĩmenda ndawa, no menda ũaka sikũkũ, lakini yu wĩthĩa vaitonyeka nũndũ mũndũ ũũ nĩwaemia syĩndũ. Mi nauliza serikali itatusaidia aje juu ya hiyo shamba yetu ya Kamulu? Tunasikianga ishauzwa, mali mingi zaushwa, kulikuwa na ng'ombe, hakuna. Mkiuliza, hata sijui ni karibu watu wapikwe. Serikali sisi tunataka itusaidie kwa hiyo mashamba yetu, ndio tuone kama tutafaidika, angalau tukatiwe mashamba na iko na shares, tupatiwe pesa zenye zinauzwa hizo mashamba zinawekwa kwa bank. Watu waache kuenda kujipenda wao wenyewe. Twĩlekany'a na maũvoo asu, ũiiti sivitalĩnĩ wa sub-county wa Makĩndũ Level 4 kaũndĩnĩ Makueni wĩkwatĩwa kũendeea kwaĩla ĩtina wa silikalĩ ya kaũndĩ ĩsu kũthooa masinĩ nzaũ na ya kĩ-ũmũnthĩ ya ũkũna ũvisa. Aineena ĩvinda ya kwambĩĩsya ũthũkũmi wayo, ovisa mũnene mũvĩanĩ wa ũiiti na ndawa silikalĩnĩ ya kaũndĩ ĩsu, Doctor Harvey Mũlei, eweta kana vau mbeenĩ vetũmĩkaa masinĩ ila sya tene ikwĩkalanga iyanangĩka na kũvĩngĩĩsa ũiiti sivitalĩnĩ ũsu. Equipment ĩla tũ launch ya ũmũnthĩ nĩ ĩla yĩkaa X-ray, ĩla ĩkũnaa visa andũ matũlĩka mavĩndĩ na syĩndũ ta isu. Na equipment ĩla yĩvo ti ĩva yĩ equipment, ve equipment, lakini equipment ĩla yĩvo nĩ equipment ngũũ. Na yu nĩtũetie equipment ĩngĩ mpya. Wĩsyaĩthya yu ĩtĩkwanangĩka mĩtũkĩ na nĩkũtethya andũ, na ĩsyaĩthya andũ asu mainaumala nza nĩ kenda makwate ũtethyo. Kwoou nũkĩte ũmũnthĩ nĩ kenda tũmĩ commission kana tũmĩvingũe, already nĩyambĩĩe ũthũkũma, na nĩ equipment fully packaged, nĩ ĩla mekwĩta digital equipment, na nĩ very modern, nũndũ wasisya manufacturing date, ĩna manufactureiwe mwei wa 8 mwaka ũũ wa 2025. Kwoou nĩ equipment mpya vyũ, na nĩ a state of the art equipment. Kwoou sivitalĩ ĩĩ yĩ ndakĩtalĩ ila syĩkwendeka, ĩ na ala metawa orthopedic surgeons, ndakĩtalĩ ala masiasya mathĩna ma mavĩndĩ na syĩndũ ta isu, na ndakĩtalĩ isu simbwaa vaa na ithũkũmaa vaa throughout. Na equipment ĩĩ ĩthĩĩtwe ĩimathĩny'a nũndũ yaanangĩka, mayũngamya wĩa. Twĩthĩ twĩseũvya, twaseũvya yĩsa ũthũkũmaa na yanoa ĩtaanangĩka ĩngĩ. Kwoou twetie equipment ĩngĩ mpya wĩsĩthya yu ĩĩsa kwanangĩka nĩ ĩkũkua myaka nũndũ ĩtĩthũmũaa yo, nĩyo ĩthũkũmaa throughout. Kwoou equipment ĩla yĩ vaa nĩ nzeo mũno na nĩkũtethya andũ ma Makueni, na particularly andũ ala mekwĩsĩla lelũ, na twĩasya ũu nũndũ andũ ala mesĩlaa lelũ ti andũ ma Makueni me moka, nĩ andũ ma Kenya nima. Na nĩtũnoosie ĩtambya twatavya national government ĩkwatane na county government ya Makueni nĩ kenda wĩsĩthya sivitalĩ ĩĩ ĩkwete ũtethya andũ ma Makĩndũ na ma Makueni, no ĩkũtethya andũ ma Kitui, na ĩkũtethya andũ ma Kirinyaga, na ĩkũtethya andũ ala me Ilovi, na andũ ala onthe meũtũmĩa lelũ, nũndũ lelũ nĩ very busy, na nĩtũkwataa accidents. Na accidents isu syeethĩwa, andũ asu onthe kana victims isu nĩsyũkaa vaa kana makaetwe vaa. Kwoou nĩ kenda makwate services ila maĩle ũkwata. Kwoou nĩtĩkwenda andũ membwe me careful during this festive season. Ĩvinda yĩĩ ya Christmas, na imwĩsĩ kũu Kenya, ĩvinda ya Christmas nĩyo twĩthĩawa na mbanga, na nĩkosea loss of life, na tĩikwenda kwasya mathayũ, ta ĩndĩ tũnaisye mathayũ recently vandũ vetawa Ngoluni. Ĩndĩ Mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na maũvoo asu, ĩndĩ tũlike kwosa woni wa maũvoo aa nĩendee na kũũnengelelya ngalĩkonĩ ya 23915. Mũtongoi TV twĩthĩĩtwe, kana mwĩthĩĩtwe mũkĩtũthuthya na kũtũsomethya Akamba kwĩsĩla ilungu kĩvathũkany'o vamwe na maũvoo makele mavutĩtwa. Nzioka Patrick kuma Kathiani sub-county. Ũngĩ akasa, mwa Mũtongoi TV nĩ wathimo wa Akamba na Yeova Ngai aendee kũmũathima. Aitwa Fred ngalĩkonĩ sya kaunti ya Kitui. Mũtongoi TV Philip Mũlĩli wa Kalawani easya kana nĩtũnengae ũmanyi nesa ona maũtao. Na wa mũthya, Mũtongoi TV, maũvoo menyu mavikĩa kĩla mũndũ na kwa waĩlu ũla waĩlĩte kũndũ, kĩtumi nũndũ nĩmũatĩĩaa maũvoo ala makĩtĩkaa ngalĩko ya Kenya na Ũkamba, na mũno mũno ĩvindanĩ yĩĩ siasa siendee na ũkwata mwaki. Mũitũetea nũndũ nĩtĩkwenda kũmanya ũndũ ngalĩko ila ingĩ syĩkwasya, nũndũ ithyĩ kũũ Yatta na mũno mũno Matuu nĩ one touch, one term. Kwoou ground yĩasya ũu. Ũsu eĩtwa David Mue Mbithũka kuma Yatta Matuu sub-county, kwa Mwatũ village, na ĩndĩ nĩ mũvea nũndũ wa mawoni asu. Tũendete ũthyũmũonĩ, nĩtũsyokethetye. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawaa namo. Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakooa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. Nthĩ ĩno ve andũ mawonie, ũkesĩla kyandanĩ kya kyuu kya kĩkw'ũ, ũkailitwe nĩ maisha, ũkona nthĩ ta yathela. Neekĩie saii syĩndũ 38 ila ikangwata. Neekĩwa mũthungo. 38. 38 consequences. And the 38th consequence was death. Te ve Nissan ĩngĩ yũkĩte. Wa? Na kwa bahati mbaya kwa yĩthĩa kũũ kwa Nissan ĩyũkĩte. Na ĩsĩ nĩĩsembete. Ĩĩ. Kwatilwa vau kwa vau. Kũũ kwathi ũtee, nakwa nathi ũtee. Ũkavinyĩĩwa, ũkathi wokavinya ta nganũ, ũkasisya mbee, ũkalea kwona kyeni, ĩndĩ mũthenya ũmwe ũkakwata ũkũsĩ. Ve ngewa sya andũ mesĩlile kĩvindunĩ, kĩvindu matonaa mbee, ĩndĩ malea kũkw'a ngoo, na mũthya kweethĩwa kyeni na ũtanu. Awethĩa na mwĩ mbaũ, ndwakwata ũmwe. Na ĩmwe fresh, kana nĩ mĩkũũ? Very fresh. Mũsengy'o ũndũ ũmwe. Ĩĩ. Waĩle ũmbĩa congratulations ndwĩ kũũ kũmwe. Oyu mũndũ avete pressure syake na ilo syathũkĩa ũla mũndũ athũkĩa mũsuvyo. Kĩlungunĩ kya Verovero Show, kĩla kĩkakũkĩa kĩla wa kelĩ saa 2:40 sya ĩ ya wĩoo, tũkakũetea ngewa ii kũkwĩkĩa vinya, kũũnenga wĩkwatyo wa w'o, kana ona wesĩla mwakinĩ no kuma wĩkenga ta thaavu. Vaa ũkakomana na mwene nthĩ taku wesĩlile thĩnanĩ ũtathimĩka, ĩndĩ yu ena ũkũsĩ, ngũmbaũ, atongoi, atanĩthya na atandĩthya makũnĩte maũndũ ma kũtũmĩka ta ngelekany'o, ala malĩle kũkw'a ngoo, ũkasoma, ũkatana, na kũmanya kana wĩ na ũtonyi wa kũvĩndũa na kwaĩlya thayũ waku nũndũ ndwĩkw'a ngoo. Kĩlungu kya Verovero Show nĩ kĩla wa kelĩ saa 2:40 sya ĩ ya wĩoo, wĩ nake Vatanĩo ya Mũkamba. Ũvoo mũseo kwaku we mũsyaĩĩsya. Mbonge syonthe sya Nature Vital Wellness Center yu nĩ mbingũe kĩla mũthenya, kuma wa kwambĩlĩlya nginya wa thanthatũ, kwambĩĩa saa 2 sya kĩoko nginya saa 12 sya ĩa wĩoo. Kĩla ũvonge yu wĩna ndakĩtalĩ wĩna ũtũĩka mwĩanĩu na mũvĩtũkĩthye nĩ selekalĩ kũiita maitũmĩa natural medicine. Thokea ũvonge ũla wĩ vakuvĩ naku ũkwate ũiiti. Kwa maũvoo mbeange, no ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Ũima waku wa mwĩĩ ũyĩsa kweteela, kwoou ndũketeele. Nature Vital Wellness Center yu tũvingũĩte kuma wa kwambĩlĩlya nginya wa thanthatũ kũkũetea ũiiti mwaĩlu vakuvĩ naku. Nũkũtetheka na ũiiti mwaĩlu. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya vaa nĩ Mũtongoi TV, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Syana ila syumĩte mĩsyĩ ĩla mĩvinyĩĩe kĩũkwati vamwe na ila ndiwa kuma Embu nikwatie sikũkũ kuma kwĩ andũ ma ngoo ya ũleu. Mwambĩlĩlya wa mũsyĩ wa syana ndiwa Ruth Ndwiga ayasya kana syana sya mĩsyĩ 11 nitetheeaw'a masomo, vala syana ingĩ 26 ũtee ikwataa masomo na ũsũvĩo vamwe na syĩndũ ingĩ sya vata. Vice President wa ĩkundi yĩĩ ya ngoo ya ũleu Makara Kamotho easya kana meko ta aya ma kũnenga syana ii sikũkũ me kĩthitonĩ kya kũĩkĩĩthya nĩmatania na syana ila ingĩ na kwĩw'a ite ĩtina, aikũlya andũ angĩ ma ngoo ya ũlau kũĩkĩĩthya nĩmatana na ala mate na kĩndũ na kĩla kĩnini me nakyo. Here to show an act of mercy to the children who are here. We have been reliably informed by the coordinator of this home that the children who are here are vulnerable and therefore they need help of all kind, and most importantly, they need to be shown love. I'm happy the name of this home is Total Love. So we are here as Lions Club of Embu, number one, to show love and to share some Christmas goodies with the children. So we are just here to be with them, and we are glad that all of them look very healthy, they look very strong, and we are happy that they'll be energized as we go into Christmas, and they also celebrate like any other kid or whatever, whether the ones who are in normal families, they'll be happy. We are calling upon all organizations, most organizations, that they should be able to look for homes like these ones and come and share what God has given them. I think this is like a payback time, or rather, we giving back to the community. This is an ideal spot, so they can make arrangements and talk to the coordinator and come and be with these kids. Actually, what the coordinator did not tell us, some of them are deserving even in school fees. So somebody can come and even sponsor one of the kids, they pay their school fees and upkeep. I want to really tell them thank you, thank you, thank you, thank you very, very much, because that gesture, we do not take it for granted, and we do appreciate what they have given us for Christmas. We have 11 children who have been taken care of at the Total Love. Those ones are housed. But up and above, we have 26 children who benefit from the program that is run at the Total Love. The 11 are all school going. We have two have completed college. We have three others who are in college. We have one who is joining grade 10, and we have one joining grade 9, and one joining grade 7 and grade 8, and one is at the special unit at the St. Michael Primary School. Merry Christmas. Mũsyaĩĩsya nĩnaũthokya mũtongoi mathaũnĩ. Timu wa Shabana nĩwambata mũvaka yananĩ ya kelĩ nthĩnĩ wa mũũngamo wa ligi nene ya vaa nthĩ ya Kenya ya FKF Premier League, ĩtina wa ũtandĩka timu wa KCB mbao 3 kwa 1 ĩthaũ yĩla yathaũkiwa kĩwanzanĩ kya Kasarani mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Shabana meima mbee ũkwata mbao kwĩsĩla mũthaũki Kevin Omondi ndatĩkanĩ ya 13, mbee wa mũthaũki Humphrey Obino kwongela ya kelĩ ndatĩkanĩ ya 23. Ndatĩkanĩ ya 49, mũthaũki Kevin Etemesi atũngĩa mbao ya kwĩtĩkya methoi ngalĩkonĩ ya KCB, mbee wa mũthaũki Ezekia Omuri kũvunga mbao ya ũsindi ngalĩkonĩ ya Shabana. Yu ĩtina wa ũsindi ũũ, Shabana nĩ ma kelĩ na point 23, ĩtina wa ũthaũka mathaũ 14, namo KCB mayũngama yananĩ ya kana na points 21. Ameachiwa Obina ya chini kwa chini, nafasi! Oh!